Gratis, dat gëtt et net. Et kritt een näischt gratis. Wann muer, wéi duerch e Wonner, duerch den ëffentlechen Transport, deen een dann, wou dann näischt méi géing kaschte fir eranzeklammen, dausende Leit méi géingen an den Zuch an de Bus géinge klammen, da séizen d'Leit um Daach vum Zuch an um Daach vum Bus, well d'Busse sinn an der Spëtzestonnen esou voll, datt se wierklech bal auseneeplatzen. Donc, komm mir konzentréieren eis Dat wär elo. kontraproduktiv. Dat wär kontraproduktiv. Ech si fir de Problem ze léisen an ech sinn net fir de Leit Sand an d'Aen ze streeën mat enger Fuerderung, déi zwar, ech kann och nach an de Wahlprogramm schreiwen, fräi Béier fir jiddwereen. Déi 3 Koalitiounsparteien haten allen 3 an hire Programmer stoen, datt se de gratis ëffentlechen Transport wëllten aféieren. Dat kënnt Der och noliesen, fir déi, déi interesséiert sinn, an dem Klenggedréckten an de Chambersdebatten, wann ech gefrot gi sinn, Jo, sidd Der dann elo géint de gratis ëffentlechen Transport? hunn ech gesot, Ech kann lech dat haut net soen. Soss fänke mer un, en Door-to-Door-Service, och wann et sech hei ëm eng ganz spezifesch Clientèle handelt, komplett gratis ze maachen. Well hei muss mer wëssen, mir schwätzen hei jo net vun engem klassesche Busréseau, mee et ass en Door-to-Door-Service. Am Fong ass et wéi en Taxisservice, wou ech doheem ofgeholl ginn an iergendwou higefouert ginn, genau op déi Plaz, wou ech gären hätt. An duerfir ass et och net ze vergläiche mam Rescht vum öffentlichen Transport. An duerfir fannen ech déi Argumentatioun och net korrekt, fir ze soen, de gratis öffentliche Transport gëtt elo gratis an da misst ee quasiment dat hei och alles fir näischt maachen. Ech mengen, dat kann een net matenee vergläichen. Wann ech en Door-to-Door-Service ubidden, deen d'office gratis ass, An iwwerall ass ech, da soen ech Iech, da geet déi Demande hei massiv an d'Lut. An duerfir ass et och net esou, datt d'Regierung eng Kéier geholl huet an deem Dossier, mee d'Regierung schafft zënter 10 Méint, well d'Regierung kann eben net, huet net d'Chance wéi den Deputéierte vun der Oppositioun, deen einfach Kann een eppes fuerderen, ouni mussen nozepréiwen, wéi et herno muss ëmgesat ginn? D'Regierung muss och kënne garantéieren, wann et ëmgesat gëtt, datt et herno fonctionnéiert.